Bueno, el día de hoy han visto que mi estatus está en mantenimiento y que no va a regresar en por lo menos una semana. El día de hoy toca salir con esta nave. Vamos a salir, bueno, a hacer la vuelta matutina tradicional, entonces no sé qué tanto puedo estar comentando, pero ya les contaré más adelante qué es esta nave. Y a ver cómo me va, porque hoy estoy utilizando flats después de como 7 semanas. El año pasado que no se les ve. Ahí empezamos con los chistes. Cambio de planes, acabo de recoger a mis patas y nos cambiamos de los arrugadores a la escuadra. Hola amigos de YouTube. Bueno, aprovechando que falta llegar un poco más de gente, les voy a contar lo que es esta bici. Es una Specialized. ¿Dónde está? Rockhopper. No, chucha, ¿dónde decía? ¿Dónde decía Rockhopper? Ahí está. Rockhopper. Aro 29 en talla L. Ay, no se zoom, estoy como antes. Talla L. Y bueno, ya le he cambiado casi todo. Tiene los frenos, los moraditos, los que yo tenía antes, los Hope E4. También le he puesto la horquilla que vino originalmente en mi Status. Bueno, obviamente los frenos, perdón, con discos de 203 y 180, porque atrás no entraba el de 203. Arrastre XT con pata SLX de 1x11, relación 32, 11-42. Subes embalado con esta vaina porque todavía no es muy blando el cambio. Timón que vino en mi Status. Bueno, y dropper de 150 de recorrido. Bueno, mangos que también vinieron en mi Status. Y llantas, adelante tengo High Roller y atrás Aggressor. Y estos pedales que bueno, están pulidos, pero son Hope F20 que yo tenía anteriormente en una Banshee Run. Y bueno, esta es la cleta, o sea, está armada como un enduro hardtail. Es bastante grande. Mi Status es M, aunque ya debería ser L. O sea, ya debo pasarme a una cleta L. Y me paso a esta y se siente pues bastante más grande. Ya la he usado un par de veces, pero todavía no he grabado. Así que bueno, vamos a ver qué sale hoy. Tiene que volverse hombre. Rombo antenas por las setas. A ver, esta parte siempre es pendeja en esta bici.
se pasa con honores. Por si se lo preguntan, cruje cuando pedaleas por la fuerza de torsión. Ya he revisado botón bracket y cuadro y no tiene nada. Hoy día hay casa llena. Martes, no vi que era 6:52 AM. ¿Sí o no? Con esta bicicleta bajo tranquilo. Desde acá adelanto que no hago garganta. Verdad, en el último video les mostré que me habían llegado nuevas protecciones. Les mostré las rodilleras porque las llevé a la playa. Pero estas son las coderos. Son más chiquitas que las que tenía antes, solamente protegen de acá a acá. O no, de acá a acá. Pero son más cómodos. Ahora me toca ponérmelas, subirme las rodilleras y a morir. Bueno, vamos a bajar. Voy a subir. Aquí voy a bajar un toquecito más al poste. Y al bajar con esta clipta, se pueden reír si quieren. Wow, más duro que la... No, aplantado ella. Ahora sí, vamos. No, yo voy despacito, estoy con esta cleta. Así que el que quiera vaya primero. Mueve, ya. Anda. Dale, yo cierro. No, es que yo voy lentito. Pero más todavía. No frena. Y ahora hay un huecazo acá abajo. Con un poquito más de grip me iba mejor que con mis clips. ¿Estás con tableta? ¿Estás con tableta? Sí, mi cleta normal es mi status, que está de mantenimiento. Bueno, vamos. Ya pasaron, debe ser. Por acá abajo, despacito, porque hay huecos. Se me sale el pie.
Se me movió de acá. Ya había probado ya esta cleta con mis clips y pucha, olvídate el hecho de que no se te salen los pies por nada del mundo es lo que hace la diferencia, pero no, hoy día no. No me fue muy bien. Creo que voy a bajar a Cherry Lane y ahí voy a estar tonteando un rato. Bueno, vamos a ir ahora, después de un rato de conversación, por Santa Cruz. Así de lentito como bajamos antenas, pero no tan roboto, creo. Drop, culo, bien atrás. Madre. Aquí normalmente es abrirte lo más posible, pero como vengo de cuenta tranquila, solamente, o sea, voy escogiendo mis líneas, vamos. Ya bueno, no sé por qué paré, pero vamos. Ya, más fácil de lo que estaba aquí, pasito, ¿no? Eso duele un poco. No la madera, sino el hueco que pasé después. Pinche. Se está saliendo el aire. ¿Dónde está? ¿Dónde está? No. Esta guana está con tubles, el pinche. No. A ver, cambio a celular. Esta madre extraño mi tubles, weón. Bueno, ahora toca obligado a cambiar cámara. Porque afortunadamente tengo. Ah, no. Puta, no sé si cambiar. Voy a cambiar cámara, weón. La parcho en la casa. Porque esta llanta pues es con otro pitón. Y yo tengo la válvula de Presta, creo que es. O no me acuerdo cuál es la delgadita. ¿Cómo se llama? Así que le voy a poner mi cámara. Y esta ya la parcho y se la devuelvo en la casa. Viajes del oficio. Pero bueno, saco la rueda, cambio la cámara y de vuelta en acción.
Bueno, ya la abrí, saqué la arandela de la válvula. Y a ver, ahora toca ver dónde es que está pinchado o mordido. Y por si se lo preguntan, sí, esa llanta alguna vez ha tenido tubeless, la compré, o sea, pero la puse usada. Esa llanta estuvo primero en mi estatus, porque algo que creo que no he dicho es que esa cleta antes era de mi viejo, y él se le ocurrió ponerle 29 atrás, así como yo intenté hace poco, fue con esa llanta, pero no le gustó. A ver, tenía que cambiarlo, creo, porque estaba con la válvula. Qué bueno que yo le digo pitón de grifo, porque nunca me acuerdo cómo se llama cada uno. Bueno, después de 20 minutos, creo, porque me costó entrar la última parte de la llanta debido a que le he puesto una cámara 27. Ya está terminando de inflar. Y esa la parcho y se la devuelvo en mi casa, ya que la válvula que trae esta es otra. Me duele la espalda. Qué bonito día, ¿no? Bueno, después de un buen rato ya terminé. El inflador está caliente porque me tardó un buen rato. Así que termino de guardar todo. Y vamos a meterle un par de chorlines. Ya que estoy todo lleno de tierra, voy a llegar a la casa y mi mamá me va a decir, no, sí, voy a llegar a la casa y mi mamá me va a decir, hijo, ¿te has caído? No, mamá, solamente reventé la llanta. No sé cuál de los dos es peor. Pero bueno, ¿cuánto rato tengo? Tengo 20 minutos antes de tener que irme. Y le vamos a meter un par de pasadas a Cherry Lane. Y ya queda por hoy. Bueno, ya estoy recontra frío. Pero vamos a meterle algo de Cherry Lane. No, hasta la web. No creo que la GoPro se note tanto, pero no. Hasta las huevas. O sea, digamos, cuando ya estoy un par de días con esta bici, ya le vuelvo a agarrar la costumbre para los saltos, pero no, ahorita teme. Caído corto y de puta. Y eso que ustedes ya saben que yo salto bien. Dani, ¿Qué pasó con esa pinta? ¿qué ha pasado con tu estatus? ¿Estás triste? No, está en tema de mantenimiento. Ese es pro. Pero bueno, ya. Fuga.
Y bueno, esto es todo por el día de hoy. Lo más probable es que llegue a mi casa y en la tarde me ponga a editar. Esta cleta no será la última vez que la vean en el canal, y la próxima vez que la vean será con clips. ¿Cómo se llama? Y bueno, esto fue todo por el... Y ahí está, ahí está, el detrás de cámara de la portada del video. Pero bueno, esto ya fue todo por el día de hoy. Este video creo que se va a llamar Bike Check capítulo 1, porque bueno, hay esta y otra cleta más con la que voy a venir mañana, que ustedes ya las conocen pero no se las he presentado. Así que pues bueno, creo que esto ya es todo por el día de hoy. Este video lo más probable es que lo edite todo hoy y lo tengan arriba más tarde, si no mañana. Y el del próximo, si el de hoy sale hoy, valga la redundancia, el de mañana saldrá mañana, valga la redundancia de nuevo. No sé si se me escucha algo por el viento. Pero bueno, ya no hago más cuentos. Esto es todo por el día de hoy. Espero que les haya gustado, aunque hoy día han visto creo que una de mis peores bajadas. Y bueno, nos vemos mañana en el próximo video. Adiós.